Kunan kay tutaka rimasha nini la salvación del hombre pecador. ¿Cómo el hombre pecador se puede salvar? Imalayata huchayuq runaka kishpiri tukun. Y chaypaja apóstol Pablo rimashka librota rikushun. Libro de Efesios capítulo 2, verso 1 manta uriman rikushun. Pero manarij kallarishpa, kayta explicashpa, tal vez shuk uchilla yuyachik parlitota parlasha uyasharipankichikchu. Chay Europa llaqtapimi chay hatun mama kuchapika tiyashka shuk hatun chaka. Chay chakata pasaq kashka kutin tren o ñawpaq ima nirkanchik, ima nimi karkanchik chay trentaka. Pero ñukanchikka tren nirkanchik chay pasajerokunata achkata apaq. Chayka más o menos 30 vagones. Chay kutin chay chaka, chay hatun yakutaka kutin barcopish pasaq kashka kutin barco pasankapaqka kutin shuk runami chay chakataka kutin alzaq kashka. Chakata alzaqpika kutin barcoka pasan. Kutin chakata urichikpika kutin tren kutin hawata pasan, chashnami kashka. Shuk punllaka kay chay trabajota ruraq runituka paypak wamrito de 3 o 4 añota pushashpami rishka. Chay wamra urmashka chay tiyashkanka algún piso laya. Chay barco kutin chaka urikukpika wankarina. Chayman wamra urmashka. Chashna urmaqpika ñapish kutin trenka kaparishnachu shamudurunachu trenka kaparish shamudur. Ñash kaparish shamukpika kay runaqa mancharishka kunan ima tukushari. Kutin chakata urichikpika wamraka ña wañunalami kashka porque mana tiyashkachu imalaya shuktak remedio kishpirinapuka. Chaypimi alli yuyarishka. Trenpika por lo menos 700, 800 pasajeromi shamukushka. Payka yuyashka kunan shinashaka mayjintati wañuchisha. Ñuka churita o tukuy trenpi shamukunata chakata mana urichishpa wañuchisha. Ña chaykamaka kutin imata huchuyamushkanka. Ñama kutin chay trenka huchuyamushka mana wala gentekuna aparido. Huchuyamukpika ña imata mana ruray tukushpaka ñukaka mana chay tukuy gentekunata wañuchishachu, maski ñuka wawa wañuchun nishpami chay botonta llapikpika chakaka llapishka wawataka chaypimi wañuy sakirishka. Gentekunaka mana cuentata kushkachu imalaya pasashkata. Paykuna contento mikuyun acerido pasashka. Chay chakata mana uriman churashkakpika tukuymi wañunman karka. Pero chay runaka paypak wawatami wañuchishka tukuy chay gentekunata kishpichinkapakka. Kunan tutaka nisha nini, chinishpaka imatak kishpirinaka nishpa entendichun munani mensajeta uyashpaka. El mundo sigue su vida sin darse cuenta del gran sacrificio que Dios hizo. Nosotros éramos esos pasajeros. Caminamos en el desastre. Pero Dios entregó a su Hijo Jesús para que nosotros pudiéramos salvar. Porque dice, Dios amó al mundo y dio a su Hijo único para que todo aquel en Él crea, no se pierda, mas tenga vida eterna. Amén, hermanos. Primera cosa, el terrible estado del hombre pecador. Y por favor, ñuka kacha wawkikuna, Quito, Guayaquil, Ambato, maymanta ñuka rogani, ñuka achka sustarido purikuni, mayqinkunaka mana entendikuq chuyachinchik salvaciontaka. Ñami cierto purinchik mayqinkuna kimsa chunka, chusku chunka watata, pero mayqinkunaka mana entendikuq chuyachinchik. Por favor, entendipash. Pablo dice, ustedes estaban muertos, eran débiles, confundidos. Un muerto no siente nada. Un muerto no responde. Un muerto no se ayuda a sí mismo. Así somos nosotros pecadores, en delitos pecados. Tukuykunami kanchik pecadores perdidos, solo merecedores del infierno. Pero hay una palabra que se llama gracia. Gracia se llama regalo, regalo que no merezco. Y ese regalo dio Jesucristo. Kikin Señor Jesús charishpaka ñami chay regalo, chay precioso regalo, mana merecipak regalota Diosmanta chaskishkanki. Chaymantami kunanka Diospaj wawa kanki. Por favor, ima shuti llaktami kayka. Amolaka Saloma, yayitukuna, runitukuna, mamitakuna, mana ñuka convencinamun shamunichu. Pero kay runito willakushkata crichi, mana llullakunika, verdadtami nikuni. Kikin mana Jesucristota kanpak shunkupi chaskishpaka, mana hawa pachaman yaykunkichu, manatik yaykunkichu. Claritomi willani, ama kan yuyanki religionta charishkamunta hawa pachaman rinata. Sino hawa pachaman rinkapukka por gracia Jesús kuyashpa kushka kishpirina chaskikkunallami hawa pachamanka rishun. Kikin Jesusta charishpaka ñami shuk boletota charinki hawa pachaman yaykunkapak. Pero kikin mana Jesusta charishpaka wawa, maski alhaja runa, guapo runa, charik runa, pobre runa, ima runa kashpapish Jesusta mana charikka perdidomi kanki. Wañushka shinami purikunki. Pero regaloka kanmi shuk regalo especial. Mana merecipukajish Dios karashkami kan salvacionka. Pero ñuka yuyarik shuk rato rirkani viajeman predicankapak Venezuelaman rikurkani y ñuka warmintik rikurkani chayka Quito aeropuertopi karkani 200 dólares apado karkani chayka kutin chay aeropuertopika caro kashka mikunakunaka shuk colapish ima 5 dólares, mayjan mikunakunaka 10 dólares, chaykaman ratito tukuchishkanchik ñapish 30 dólares aysadola kashkani. Ña boleto, boleteriaman huchishpa señoritaka boleton rikuchirkani ña viajana kani nijika chay señoritaka nin, señor, usted no puedes viajar. ¿Y por qué? Es que usted tenías que llamar 2 días antes confirmando su viaje. Pero como no confirmaste, usted no puede viajar. Yo creo que tengo boleto. La hora aquí dice, pero sí, sí, pero es que la ley es que usted debía confirmar la salida. Discutiguni, discutiguni ña manatik entendin señorita, ñuka na entendini ña. Pero último nini, ¿por qué hago? Entonces, pero porque allá están esperando en Venezuela, yo tengo que dar conferencia, tienes que solucionar, nijpika, chay chica ganen, tienes que pagar 30 dólares por cada uno. Kuti 30 latama charigurkan. Ñuka warmi den 30 lata chariguni kun ima tukush kan sakirinki kun rinati karkanchik nisha chayakukpika discutikukpika shuk amo rikurishaka, señor, ¿qué pasa? Nijiga, nini, es que parlani chay historia, así pasó, no he confirmado, dice que, y ahora dice que tengo que pagar 60 dólares. ¿Y cuánto tienes? Dice. Yo digo 30. El señor sacó de su bolsillo 30 dólares, dijo, tenga señor, vaya en paz. Me dio 30 dólares, nunca conocí quién era, no sé dónde asomó, nunca conocí. Me regaló 30 dólares para seguir viajando. Ese se llama gracia. No hice ningún favor a ese hombre, pero apareció para dar 30 dólares para seguir viajando. Ese se llama gracia, regalo no merecido. Así es Jesucristo. Ñukanchik kawsaypika chayta entendina kanchik. Dioska mana merecido kakish hawa pachata kuk Dios kashkata. Hermanos, tres enemigos tenemos. Uno se llama el mundo. Kay pacha valores ashtawan alhaja laya rikurin. Segunda cosa, kaypi nin la carne, munanakuna. Pitik mana munanachishun a ver wawas. ¿Aló, están conmigo? Kaypi casadokuna makita alzaychik. Kunan confesaychik wawkikus, verdad warmi solo pichu yuyanki o vecinitapipish yuyanki. Dígame la verdad, dígame la verdad, por favor. Chaywanmi kay mundopika luchash kawsanchik. Ese es el segundo enemigo. Y el tercer enemigo dice que es el diablo. Diablo. Chaymi ñukuchiktaka pantachikun. Shuk ejemplota churasha. Kikinkuna ñanta pasakushpa de repente ashku mapashka pesarushpaka imalati imalati sintinkichik? Alajachu. Ashku mapashka sinchaka imata sintinchik? Ayayito ashnanka fiero mari nish chakita pichanchik, maypi kiwata mashkanchik, ashni anchun maypi maypika mayllanchik, ashni anchunkakama. Chashnama ñukuchik huchaka. Pero chay Jesusta mana entendija kutin chaypika kushikun ma. Mana allita rurashpa ma kushikun porque es pecador, porque piensa que está haciendo lo mejor. La gracia no será dulce hasta que el pecado sea amargo. Tiene que ser amargo. Tengo que odiar. No debo desear el pecado. Kunan ñaja pay familia kay campañata rurakun allimi, pero ñuka munani wañunataka wañushunmi yayito, imashtiyami kanki. Francisco, manico, wañushunmi ima horaqa tukuykuna. Mayqin wañuymuntaka mana kishpirishunchu, aychapika wañushuntinmi, chaymantami manari wañushpa allichirina kanchik, manari wañushpa arreglana kanchik, manari wañushpa piti hawa pacha yayitup llaqtaman pushashkata entendina kanchik. Chashna entendishpaka wañuyka ari ñukapish manchani. Unkushka asha unkushka salud kashkamanta nini aychapika manchanaka tiyanmi. Pero firme esperanza tiyan ñuka wañushpa aychamanta separay horaska ñuka yayitupan ñawita rikusha. Porque la Biblia dice, con Cristo estoy juntamente crucificado. Ya no vivo yo, mas Cristo vive en mí. Pero la pregunta es, ¿usted está preparado o no está preparado? Mientras que en Primera de Juan capítulo 4, 9 dice, nosotros le amamos a Él porque Él nos amó primero. Payman ñukuchitaka juyashka wawas, mana ñuka juyashkanika. Por ejemplo, kunan maykuna kishpirishkankichik Cristo kushkankichik de repente ungurishpa, shukkunaka tal vez Cristo kushkankichik ima llakita apashpa, tal vez shukkuna Cristo kushkankichik ima piwillakpi, pero chay procesotaka mana kikinlata rurkankichik, sino Dios ma rurarka. Espíritu Santo ma rurarka. Chaymari Cristo kurkanki. Chaymanta mari kununka hawa pachaman rinapuk tiyakunchik. La salvación no solo te libra del infierno, te introduce a una nueva vida, a una familia nueva, a un propósito eterno. A eso nos lleva. Amén, hermanos. Y hay frutos de cambio. Kanpak shunkupika cambio de vida ma tiyana kan. Yo le pregunto a usted, ¿cuánto está cambiando? Kikin cambiarishkankichu, kanpa warmipish cambiarishkachu, kusapish cambiarishkachu. ¿Hay frutos de cambio de vida o no? Resultado de ser salvo, debe haber frutos, debe haber cambios. Y si no hay cambio, estamos en problemas serios, hermanos. Número 4, la salvación es por gracia y no por obras. Capítulo 2, verso 8 y 9 dice de Efesios, porque por gracia sois salvos por medio de la fe, y esto no de vosotros, pues es don de Dios, no por obras para que nadie se gloríe. Clarito, wawas. No podemos salvar nosotros mismos. Romanos 3:23 clarito dice, por cuanto todos pecaron, no dice algunos pecaron, sino que dice, todos, absolutamente todos pecaron y están destituidos de la gloria de Dios. Pero aquí está la acción de Dios, la gracia. Hermanos, las buenas obras, la religión, los sacramentos, la moral, la cultura, nada puede salvar. La salvación no depende de las buenas obras, sino de la gracia de Dios. Na kishpiri tukushunka wawas ima allita rurashpaka. Tanto evangélicokunash mayqinkuna pantarish purikun, católicokunapish con mucho respeto mana piñapanichu, hasta shuyanimi, más rato sostarinimi, más rato wakanimi, mayqin runitukuna kashna nishkuna, ñukaka católico kani, católico wañusha nin. Ah, bueno, chaytaka ninki, pero intina kanki. Saro shuk amo nirka, católicomi kan la única religión, shuk cernidorpi churakpika, tukuy religionkuna pasan, católico solo mana pasan nin. Ñukaka nisha nini wawas, católico kashpa, evangélico kashpapish, chay proceso de salvacionta mana entendishpaka, mana kishpirinata charinkichu wawa. No se entra porque usted es católico o evangélico. Usted entra porque entiende la gracia de Dios. Amén, hermanos. Porque entiende que Jesús es el Salvador. No murió religión, murió Jesucristo en la cruz. Él es el sacrificio perfecto. Tenemos que entender eso. Somos salvos por gracia mediante la fe. Crishkamanta. Por favor, discúlpeme con mucho respeto, nisha nini. Ñuka kaypi, ñuka familia yumiseba, kikinkuna tayta chaskishpaka hawa pachaman rinkichik. Pero mana rinkichu con todo mi corazón, shuk ñuka familia kashkata sintichinisha nini, mana hawa pachaman rinkichu campañata rurashkamanta, sino Jesucristota crishkamanta. ¿Aló? ¿Están conmigo? Yo creo que es importante. Hawa pachamunka rinkimi Jesucristota crishkamanta. Campaña ruranakami kishpirishka washa. Porque voy a recibir recompensa en el cielo por las obras que yo hago aquí en la tierra. Cuidado ñatik amulakuna, casalomaguna, no sé, malatis kachaguna, maykuna vivuda purinkichik kankunaka, ñukaka hasta milta iglesiaman kurkani, 2000ta kurkani, punkuta iglesiaman churarkani, chay chaywancha kutirisha yuyankiya. Usted no va con eso al cielo. Está equivocado. Usted no va a dar al cielo por dar puerta. Usted va al cielo por fe en Jesucristo. Crishkamanta rinki hawaman mana imata kushkamanta. Kunakanchik imapuk kishpirishka kashkamanta. Hasta si wawa kashkamanta. Sabiendo que cada obra que hago con todo corazón, arriba está esperando la recompensa. Por eso tengo que hacer las obras. No para salvarme, sino porque soy salvo. 2:10 de Efesios, Pablo dice, porque somos hechura suya, creados en Cristo Jesús para buenas obras, las cuales Dios preparó de antemano para que anduviésemos en ellas. O sea, después de salvar, somos hechos para buenas obras. Cristo kushka washa, chay washa sikanchik para buenas obras, porque ya somos salvos. Eso dice Pablo. Amigo, yaya, mama, joven, wawa, pi kaypi uyaku, chayta yuyari. Alli yuyarikpika, por gracia salvo nishpaka nisha nikunma, chay tayta amitota imasta pagui nisha, nunca mana desagradecish kawsana maganchik. Millones y millones mari sin Cristo infiernoman rikun. Pero kantaka chay millones, millones muntamari akllashka kishpirishka kachun, wawa kachun, salvo kachun, hawa pachayuk kachun, riquezas celestialesta charichun. Dioska mana merecipuk kakta mari akllashka, chayta rishaka hatunta pagui nishash wakashash manati amishpa, nunca Diosta mana jarish purina maganchik, pero may ratoka mana chashnanchikka. Wakanchiklla, rimanchiklla, piñanakunchiklla, jariyanchiklla, Diosmanta separanchiklla, wawayanchiklla, Diosmanta karuyanchiklla, pero pagui nina maganchik. A ver, imata kan rurarkan kishpirinkapak? Nima, nima na rurarkanchikka. Pero Dioska juyaj kashkamanta mari chay sumak hawa pachataka karashka. Ñaja, ok, pastor Pedrochu ninki mami, kay kachapika wañunkuna cada rato nishpa. Ok, Pedro nirkanki. Kay sectorpi. Cada semana. Y uyarkani pandemiapi mashnatiksi wañushkata uyarkani kay kachapika allpakunapi sirigunla ninka. Porque muchos ya se han muerto. Y kaymuntaka aparishunchu imata, imata apasunchu mana apasunchu wawa chaylata willaychik apasunchu mana apashun. Imatati apashun? Imalati wacharirkanchik? Imalati kutin rishun? Mayqinkunaka kaypi kutin ima sustarinchik trabajo, ima ima ganancia, ima kullki, ima charina, ima chashna sustarinchik. Mayqinkunaka libre wakichishpa choterashka kullkitash mana gastashpa purinkichik. Kutin kan wañushka washaka kutin, a ver, kanpak chuti kullkitaka pitik hapipuyachik. Yuyari wawki, yuyari mamita. Kishpirina mari ashtawan valin. Wawatapish sakishunmi, warmitapish sakishunmi, warmish kusa sakinkaman wañuchayakpika. Pero crikkunaka hawa pachapi kusata, warmita, wawata, yayata rikushunmi Cristo Jesús charishkamantaka. Chaymantami chay yuyaywan Cristo kushpa alli katina kanchik. Mana ñukaka engañankapak shamushkanichu. Tukuy kachakuna mayoría riksinkichikmi. Mana llullanichu. Bibliamuntami parlani. Kikin uyashka washaka mana pastorpak culpachu, kanlatikmi culpayuq kanki. Aló, están escuchando? Ama ninki, ay, llakikushka, uku pachapika mashnata kaparikpi, mashnata rogarikpi, mashnata kunkurikpish, ña manatik chaymanta llukshina tiyankachu. Pero kunan tiyakushparik, kawsay tiyakpirak, kunanmi charinki tiempota aceptankapak Jesusta. Kunanmi chaskinki Jesusta hawa pachayukmi tukunki. Kaya chari wañushunki, ima jipota chari wañushun, pero Cristota charikka, Cristo benditopak ñawita rikushunmi. Yuyari, Lázaro wañukpika pitak apu rirka. La Biblia dice los ángeles. Rico huañujpica pitaj aparirca? Seguramente los demonios. Alberto Copa huañujpica seguramente habrá ángeles que llevará a la presencia del Señor. Escoltado voy a ir a ese lugar, amados hermanos. Así que con esa fe, trabaje. Con esa fe, siga. Quizás kay mensaje rimashka kachun. Kunan kay horaska, kunantaj crij tukuy warmiku. Kunantaj crij tukuy. Kunantaj allichi. Y si kan mana achishpaka kanpaj problemami kan. Pero kunan Jesusta chaski, paymi kishpichik kan. Vamos a orar. Por favor, póngase de pies.